Ya. Ya, ahora amiguitos, acá estamos haciendo un slime. El primer slime que vamos a hacer y va a ser rosado, por si acaso. Va a ser marrón, como de la caquita. Ya, ¿te puedes callar? Y es rápido el slime. ¡Con mucha goma! Me apocó. Ay, todo es injusto, ¿no, Naidelin? Bastante, Naidelin. Su madre. Le echamos el colorante y lo movemos. Y después esto, ¿cómo no? Que se llama... ¡Ah! Que se llama Ariel concentrado. Bueno, no tenemos que hablarlo tanto porque si no va a estar desconcentrado. Ya nadie le ponen esto. Todavía, ¡Ah! ¿Por qué? Todavía falta mover. Muévelo. Chocolate, chocolate, chocolate. Pan, pan, pan. Y ahora sí. ¿Está bien? Sí, ahora echamos el... ¡Ariel! ¡Yeah! Tijera. A ver, tú graba ya. Tú graba. ¡Ay, apúrate! Que los amiguitos... Espérate, me toca... Ah, tijera. Ya, espérate. ¡Ah, tijera! Seguimos moviendo y moviendo hasta que salga un color ya. Que no parezca esta manchita, sino que salga un color ya total, natural. Y va a quedar medio así. Y ahora... ¡activador! Naidelin. Y vale. No. Echamos Ariel líquido así. Uy, ya me pasé ya. Naideli, te pasaste. Lero, lero. Cállate, Vivian. ¡Ay, qué pasé yo! En los comentarios díganme, amiguitos. Miren, ¿se va a poder hacer slime, sí o no? Pongan en los comentarios. Yo creo que no. Muévelo. Bien. ¡Rápido! ¡Más rápido, más rápido, más rápido! Si te falta mucho, si le has echado mucho Ariel líquido, tienes que echarle más goma. Pero más goma. ¡Ay, no! Ya le hemos cagado, creo. Ya le hemos cagado. ¿Qué fue? ¿Qué? ¿Qué pasó, Naidelin? No lo malogres. ¿Lo has malogrado, sí o no? Sí. Naidelin, ya me cansé ya. Ya me cansé de grabar. Ya bastante, le quedó bastante. Se va a hacer Así unas... tiene que quedar así. Sí, ya está saliendo ya. No, claro que no está saliendo. Ya está saliendo. No está saliendo. A ver, ponlo. ¿Eh? ¿Te gusta la tinta? A mí no. Pues se parece que es una... Ya saben, caca.
Ya sale. Apúrate, Naidelin, que tanto te demoras. Mira que ya va a ser las 6, mira, de acá del minuto. Aunque tanto te estás demorando. Naidelin, ya pues, no me hagas esto. Ahora sí, definitivo, ahora sí sale. Definitivo. Así tiene que salir pegajoso. Pegajoso. Una slime. Pero que suene, Naidelin. Naidelin. ¿Qué? Ya lo puedes escuchar. ¿Qué? Oh my god. Oh my god. ¿Por qué lo haces con tus propios dedos, Naidelin? ¿Qué te pasa? Ay, ya la jodí. Definitivo. Echamos. Definitivo. Naidelin, tenemos que hacer un gran slime. En serio, te estoy diciendo eso. Y ahora sí sale. Ahora sí sale. ¿Ves? Ahora sí sale. Ahora sí sale, ya vivía, salió ya. ¿Ve la ves? Pero que suene, que suene. Ya, ahora ya. Espera. Y seguimos moviendo hasta tener esta tela. De slime, de caca. En los comentarios, dime si salió en la primera. ¿Sí o no? Díganme. Si no le salió a mi prima, ponle un ahí abajo. Sí, mal. Mala suerte. ¿Terminamos? Espérate. Más líquido, ¿no? Más esto. No, ya no. No, sí. Sí. ¿Por qué lo...? ¿Pero qué te pasa? ¿Por qué lo notas tan mal? Más líquido, por favor. Líquido, yo te lo he hecho. ¡Ya! Oh, Vivi. ¿Qué pasó? La jodiste. Desviarto la jodiste. Ya la jodiste. ¿Dónde está mi...? Otra vez tenemos que hacerlo, ¿no? Ya no hay Ariel. ¿Qué? ¿Qué? Ya no hay... Ah, no, sí se salió ya. ¿Verdad? Ahora más, si es que se está embarrado todo, tu mano va chancándolo así. Y solito, mira, va desapareciendo. Y como el otro día eché slime, y yo siempre guardo unos slime. No, prima. ¡Ay! Prima, ya. De ahí va sacando todo de alrededor. Ayer me fui a la playa. Sí. Ya sé, ya me ha contado tu mamá ya. ¿Y por qué no me has llevado? Es mala, ¿no? Que nos invitó mi tía. Mi mamá no puso nada. ¿Quién, tío? Mi tío de abajo. Mi tío Freddy. ¿Quién es tío Freddy? Del gordito que vino una vez para tu cumpleaños. No, ¿mi cumpleaños? No. Para comer pollo a la brasa. Él le invitaron. No. ¿Y ya cortamos? Un gordito, Adrián. ¿Ya cortamos? No, pero Apúrate. ya no salió ya. ¿Te salió? Sí, acá está ya. Ay, prima, gracias a Dios, quita todos esos malditos. Prima, ¿qué haces? Ay, espérame. Qué miedo. Espérate. Ese niño yo lo conozco. ¿Qué? Al que está anaranjado. Él estudia en mi colegio. ¿En qué grado? ¿En tercero? Tercero A. Con la profesora Patty. Ya, ¿qué tenemos? Ahora necesitamos... Otra vez haría el líquido. Se malogró, ¿no? No se malogró. Entonces, ¿por qué sigue pegajoso?
Porque ahorita lo voy a... Mira, vas a ver, lo voy a soltar todo. ¿Ves? Y voy a agarrar todo, me lo voy a sacar, agarro un poquito y me lo hago así. Ahorita vas a ver mis manos limpiecitas. Ya. Ya ves. Espérate. Ahora lo volvemos a soltar y lo agarramos por acá. Uno ya fue y se la Fabi me va a pegar. No, porque ya saltó, ya salió. Fabi te va a pegar. ¿Dónde está la Fabi, verdad? Ah, ya está en su... Abajo. Sí, ¿En qué trabaja la Fabi? ¿Eso quién le regaló? a Javier. Lucas. ¿Tú sabes? Sí, esos juegos se han puesto con plata. Si ganas te llevas solo plata. Ya, pero ¿puedo meter mis dedos? Sí. Vete. ¡Ay! Estás desesperando, prima, en serio. Antes, para que sepas si está el slide, tienes que hacer así. Que no se te pegue, no está. ¿No está? Espérate. Ya. No, prima, no te pases. Entonces, vas echando y vas con un dedo nomás. Hacerlo todo. ¡Ay, prima, te está saliendo el slime! ¡En serio! Y vamos a hacer un globo, ¿no, prima? ¡Ya, prima, ya! Ay, Vas sacando todo esto. Ay, que es difícil. Mira. Mira cómo va desapareciendo, pero va cayendo. ya, prima. Espérate. ¿Qué te pasa? Y ahora sí. Ya. Espérate. ¿Cortamos? Estoy haciendo todo, espera. Hay que cortar, ya me cansé. Falta un minutito nomás. Ya. Ya me cansé, en serio. Lo vamos a subir, Viviana. ¿Qué van a decir la gente? A decir qué peor película. Entonces, vamos agarrando lo que hemos tumbado. Y le echamos al slime. Ahora sí, dejarlo que un ratito se Y tenemos que cortar. No. ¿Y cómo? Y lo pongo acá, ¿ya? Lo pongo acá. Entonces tenemos que sacarlo, si es que no hay tanto sol afuera. Y dejarlo que todo... Un minuto. ¿Estás bien, prima? Prima, ¿te gustó el slime? Quiero tocarlo. Ahora sí lo sacamos ¡Ay, prima! y lo probamos. Ya está. Puedes tocarlo. Ya. Ay, no puede ser, prima. Ay, mis manos tienen que estar listas. ¡Listas, manos! ¡Ay! ¿Qué te dije? Está listo nuestro slime.